Tere tulemast meie inspiratsiooni nurka siin karjääripäeval Nord Cafe alal ja tuletan loomulikult ja taaskord meelde seda, et virtuaalmess käib töömessi näol meil edasi kuni esmaspäeva õhtuni ja karjääripäevad siin Viru keskuses kuni pühapäeva õhtuni. Külastage virtuaalmess.ee ja onlineexpo.ee. Seal on 25 ettevõtet ja organisatsiooni ootamas ja valmis selleks, et teiega otse suhelda ja seal on tänase seisuga 180 tööpakkumist, mis kõik vajavad häid töötajaid. Aga jätkame siis järgmise inspiratsiooniseminariga ja Kristi Lepik Columbus Eestist on personalijuhina tulnud meile nõu andma. Tere sinule! Tere! Räägi kõigepealt, kuidas töömessil läinud on? Mul CV-de saatmine on viimase nädala jooksul aktiviseerunud kõvasti. Eks järgmisel nädalal on palju tööd nendega. Esimest tagasisidet kindlasti, kes on juba kandideerinud, võib oodata järgmise nädala lõpuks. Nii et töökoormus on tõusnud väga positiivselt. No, teil on IT-valdkond, sinna on kindlasti tung suurem kui mõnes teises valdkonnas ja seda enam on see teema, millest me praegu rääkima hakkame ja mida lahkama hakkame, oluline. Mismoodi sa teed nendest CV-dest selle esimese kõige olulisema valiku ja tihti saab selleks motivatsioonikiri? On see nii? Tõsi, jaa, ei vaidle vastu. Mis on siis vahe kaaskirjal ja motivatsioonikirjal? No meil on 3 asja, kui võtta nüüd see pulkadeks lahti, eks ole, CV, eluloo kirjeldus, mida kõik teavad, siis meil ongi see motivatsioonikiri ja siis on kaaskiri. Eks need nimed ise tegelikult ütlevad juba paljugi ära, mis nad on. Punkt 1 siis kindlasti võiks olla CV väga kompaktne. Öeldakse, et see võiks mahtuda 1 A4-le, aga ma ei pea seda nagu prioriteediks, et kui ikka on pikk ja tugev ja tore taust, siis 2 lehte ka kedagi veel ei tapa. Motivatsioonikiri kui selline ütlebki, et see motivatsioon, mis ei tule välja CV-st, see miks sa soovid, miks see sind huvitab ja kaaskiri täpselt samamoodi, nagu ka ütleb see nimi, et ongi kaaskiri sellele motivatsioonikirjale, mis võiks siis olla motivatsioonikiri ja CV tihtipeale manusena, PDF-ina kaasaskirjal ja kaaskiri on kiri, mis sa kirjutad kirja sisse algusega tere ja lõpetusega tervitustega või lugupidamisega. Et selline 2-3 löövat lauset, mitte väga pikk. Ja see peaks tõmbama tähelepanu siis sellele kandideerimisele. Üks asi on siis sõnaliselt tähelepanu tõmmata, proovida olla sisukas ja silmapaistev oma väljendusoskuses, aga teine asi on töömotivatsioon. Et selleks, et motivatsioonikirja koostada, peab ju see motivatsioon kuskil justkui nagu juba olemas olema. Jah, motivatsioon kas või seda kirja kirjutada on ju. Et kui sa oled juba võtnud vaevaks seda töökohta, ametikohta vahetada, see profiil või töökuulutus sind paelub, siis ma soovitan, et võta see aeg, mõtle see enda jaoks läbi. Eks neid kalastajaid nii-öelda on ka, kes tulevad, aga mõtle see enda jaoks läbi ja pane kirja see, just täpselt see, miks see töökuulutus sulle silma jäi. Ega seal ei olegi mingisugust suuremat nippi, et see sama motivatsioon osata kirjutada sinna kirja. No paljud tööotsijad on tagasisidet andnud, et no mida ma kulutan oma aega selle kirja kirjutamisel, et seda ju niikuinii keegi ei loe ja ma küsisin eile Jannolt Viasatist, kui me kaaskirjast pikemalt rääkisime või motiveerivast kaaskirjast ja küsisin sama küsimuse ja küsin sinult ka, et loete siis ikka või? Jaa, need on esimene asi, mis ma enne CV-d avan tihtipeale, et sealt tuleb välja särtsakus, sära, aktiivsus, inimese isiksus, iseloom, järjest enam kogub tuure videomotivatsioon, videokaaskirjad, motivatsioonikirjad, iseennast rohkem tutvustada,
ma soovitan küll siiralt sellele väga palju rõhku pöörata. See motivatsioonikirja koostamise mure on ringi käinud ju tegelikult aastaid ja aastaid, et kui tööturul on väga palju tööpakkumisi õhus, siis ilmselt suhtutakse sellesse motivatsioonikirjaga rohkem üle jala ja üle käe ja tehakse seda kiiremini ja kui tööturul on kitsam, et siis panustatakse selle koostamisse rohkem. Aga mis on need nõuanded, mida motivatsioonikirja koostades kunagi teha ei tohi? Et räägime niipidi. See on hea tähelepanek, hea küsimus. Ärge guugeldage, aga ärge kirjutage copy-paste'i. Palun ärge kirjutage copy-paste'i, et soovin teie ettevõttesse kandideerida. Olen särav suhtleja ja... Olen hea suhtleja, mul on kõrge töömotivatsioon ja nii edasi, eks ole. Et see on... Ma hindan seda, et inimene on võtnud vaevaks seda guugeldada ja kopeerida ja siis seda pasteerida pärast sinna meie kirja. Aga see ei ole motiveeriv tööandjale. Et kui sa juba võtad seda, siis kirjuta oma sõnadega. Sa saad ju võtta šnitti malli nendest nii-öelda näidis motivatsioonikirjadest, aga pane sinna ennast sisse, et ära guugelda. Siis... Mida veel teha ei tohi? Jaa, ei tohi teha veel seda, et no me kõik igal pool kirjutame. WhatsAppides, Viberites, Facebooki näoraamatutes, Messengerides, Skype'ides, kogu aeg ju kirjutame. Ja me ei kasuta ju suuri tähti. Ja see tuleb kaasa kuidagi see maneer ka sinna motivatsioonikirjadesse, et õige kiri on see, mis tegelikult loeb väga palju. Et seda ei tohiks kindlasti ka selle motivatsioonikirja koostamisel ära unustada. Suured tähed, väiksed tähed, komad, mis iganes lause lõpud, sõna lõpud. Aga võib-olla tuleb sellega ühel päeval leppida, et see õige kiri meie sotsiaalmeedia kiirustavas, kirjutavas ajastus hakkabki selline välja nägema. Aga siis kirjuta mulle läbi sotsiaalmeedia see motivatsioonikiri. Otsi Facebookist, LinkedInist üles ja pane sinna, et kui sa oled ametlikku dokumenti tiiski, mis ta see motivatsioonikiri on koostamas, eks ole, siis caps lock ja caps suurepärane, väga hästi töötab näpu all, nagu, et võib kasutada vabalt. Selge, nii et on üks ettevõte, kellele võib motivatsioonikirja saata ka sotsiaalmeedia vahendusel ja seda lõbusam on. Sa juba mainisid ka, et juba tehakse ka video kujul motivatsioonikirju, jah? Jaa, see on turunduse valdkonnas väga popp. Need inimesed kindlasti on rohkem harjunud ekraani ees olema ja eks see enda filmimine ole natukene ametlikus toonis midagi muud kui see, et ma lähen õhtul tüdrukutega välja ja siis teen endast mingisuguse ägeda selfie video, on ju, et eks see tõmbab võib-olla krampi, aga ma arvan, et see on asi, millega järjest enam peaks arvestama, et olla tööturul kandideerimisel aktiivsem ja edukam. Eesti maalased kipuvad olema tagasihoidlikud ja tavaliselt ikka, kui ka esinema kutsud, siis ikkagi paljud ütlevad, et mis nüüd mis mul öelda on ja ma arvan, et see motivatsioonikirja mure on peidetud sinna samma kohta, et ollakse hästi tagasihoidlik. Et kus seal motivatsioonikirjas see iseenda sisse panemise piir läheb, et kui palju ma ennast sinna pean sisse panema ja kui palju ma pean kiitma ja otsima iseenda kohta kauneid sõnu või võin jääda pigem ka tagasihoidlikuks ja neutraalseks? Tagasihoidlikult intelligentne on väga šarmantne olla. Ja see sõna seadmisest tuleb kindlasti välja. Ega me ei otsi ju selliseid ühepäeva linnukesi. Me ei otsi või ei värba ka inimesi, kes teevad suuga suure linna ja siis käega mitte midagi, eks ole, et pigem see tegus tahe. Kuidas seda nüüd vastates su küsimusele, et kui palju seda panna
noh, ekstraverdid panevad natuke rohkem, introverdid natuke vähem, et vastavalt sellele, kuidas sa ise tunnetad, oleneb ka ettevõttest, kuhu sa kandideerid, oleneb ka ametikohast, kuhu sa kandideerid, et kui me värbame tehnilisi konsultante või kui me värbame arendajaid, programmeerijaid, siis on arusaadav, et nad ei kipugi nii palju esinema, nad ei peagi seda tegema ja me ei eeldagi ja ei ootagi neist seda. Aga kui sa oled esinduslik ärikonsultant, ärivaldkonna konsultant, müügivaldkonna konsultant, siis tegelikult üks osa ju või 80% sinu tööst on suhtlemine. Ehk siis täpselt nii palju, kui on selles töökuulutuses, selles töökohas ette nähtud seda, siis ma arvan, et seal võiks tuua selle paralleeli. No miks ma seda küsin siit ja sealt otsast ja surgin, et mul on selline tunne, et paljud tööotsijad arvavad, et nad peavad sinna motivatsioonikirja kirjutama neid asju, mida nad arvavad, et tööandja tahab nende kohta lugeda. Ja siis käib selline justkui nagu kahepoolne valetamine või ma ei tea, kuidas seda kutsuda, et pingpongitamine, et no ütle, anna mulle nõu, mis see tööandja võiks tahta minu kohta lugeda ja siis lõpuks ei lähegi see ikkagi selle inimesega kokku ju. Et julgustame ikkagi siis olema mina ise ja ütlema asju nii, nagu sa päriselt mõtled ja see ongi okei ja tööandja seda tahabki lugeda. Jah. Tihtipeale ma tunnen puudust motivatsioonikirjades, olles nüüd üle 4 aasta seda tööd teinud, ja ei ole statistikat kokku lugenud, kui palju ma neid motivatsioonikirju olen lugenud, aga tunnen puudust sellest vastusest enda küsimusele, et miks tahetakse oma töökohta vahetada. Miks enam ei paelu see, mida sa nüüdseks oled teinud? Hea küll, ma loen selle võib-olla CV-st välja, et sa oled 15 aastat olnud ühes ettevõttes, võib-olla ka ühel ametikohal, siis on mõistetav. Aga tänapäeval need CV-d on pigem nagu haruldasemad. Et noorte seas on ikkagi klassikaline 2-4 aastat on ju, ja pärast seda otsin uusi väljakutseid. Just täpselt ekstra selle pärast on nagu oluline teada seda, et mis on sinu motivatsioon üldse töökohta vahetada, alustame sellest. Ja see, mida sa oma tööandjalt ootad, täitsa ausalt, sest et ja inimeste arvamus, kui me läheme generatsioonidesse, siis meie Y-generatsioon, seal aastani kuni 97 sündinud inimesed, meile väga, kaasa arvatud mulle endale, meeldib väga ju arvamust avaldada ja mulle meeldib ka seda teada, et seda arvamust võetakse kuulda ja sellega tehakse midagi. Ehk siis, et see oma arvamuse avaldamine viisakas vormis on väga teretulnud. Et me ei värba tööle ju lõppkokkuvõttes kogemusi. Me värbame tänapäeval juba tööle rohkem vähemalt Kolumbuses isiksusi ja see isiksuse ja inimeste pool on palju olulisem. Eks need kogemused ja selle teadmise sellest majandustarkvarast, millega meie tegeleme, saame ju juurde õpetada, aga seda head kooskõla meeskonnas saab läbi isiksuse, et see arvamuse avaldamine ja enda väärtustamine on väga oluline. Nii et kui sa oled ikka kohutav kolleeg, siis nii superkogemused ei tule ka kuidagi kasuks. See on see hea eesti keel, et kohutavalt hea kolleeg on ju, siis ei tule super või kuidagi kasuks, et inimesed muretsevad ka igast asjade pärast. Muretsevad endale uue töö. Muretsevad ja kohutav. Et positiivne, aus, otsekohane, viisakalt otsekohane ja ilmselt see ka, et kui ma tööle tulen, et siis mis on see, mida ettevõte nagu minu seal olemisest võidab või juurde saab? Absoluutselt. Ja kindlasti ka need asjad, mida sulle kindlasti ei meeldi teha. Meil kõikidel on selliseid. Või et kuidas sa talud stressi, pinget, tänapäeva ühiskond on väga kiire, töökultuur on väga kiire. Kuidas sa ennast maandad? Väga palju saab inimese kohta ju lugeda ka sellest välja, mis on tema hobid, mis on tema saavutused. Ma ei mõtle ainult töömaastikul, ma mõtlen elus. Kui on ikka mõni mees või naine roninud väga kõrge mäe tipu otsa, siis on see minu arust saavutus omaette, mida tasub kindlasti mainida. Et tööl me küll veedame väga palju aega, kes rohkem, kes vähem oma elust, eks ole, aga see, kes sa nagu oled ka tööväliselt, ka see loeb ja see on oluline.
nii et ei tasu seda ka nagu hoida vaka all, kui sul on mingid ägedad hobid või sa ma isegi ei oska öelda, meil on lumelaud väga teema, et tulen ja pakun konkurentsi seal meie kolleegidele. No kui ma ikkagi, ma ei tea, IT-juhina olen tordirooside tegemise maailmameistri tiitli võitnud, siis kas seda tasuks motivatsioonikirjas kuidagi ära mainida või jäägu see pigem töövälises suhtlemisaega avastamiseks? Seda vabalt võib ju mainida, et ma loen sealt välja, et siis on see IT-juhtimise töö sinu jaoks ka tõenäoliselt väga loominguline tegevus, et peaasi, et need asjad saaks tehtud, et siis ma küsiksin vastu, et mitmed tordililled sa siis viimati nagu lõpuni viimistlesid ja läksid sa detaili või lasid natuke ülejala ja kui kaua sul see aega läks, kas see võtab sult kiiresti aega või võtab sult palju aega või vähem aega, et igast asjast saab ju midagi tegelikult inimese kohta täpselt teada, et ma olen siin ikka ka statistikale tagasi pööranud pilgu aeg-ajalt nende inspiratsiooniseminaride käigus ja tegelikult ju see murekoht on tööturul täna see, et meil on üle 12 000 vaba töökoha väga erinevates sfäärides, tegevusvaldkondades ja samas tulevad ikkagi ettevõtted ütlevad, et ei ole inimesi tulemas, ei seisa nad järjekorras oma motivatsioonikirjadega, et tahaks teile tööle tulla. Et kui sa 4 aastat oled neid motivatsioonikirju lugenud, siis mis tunne sul on tekkinud, et kus see meie tööinimese motivatsioon on või kuidas seda kirjeldada? Ma pean ausalt ütlema, et neid kirju jääb tegelikult üha vähemaks ja sellest on kahju. Et kalastamist on väga palju, see läheb järjest kalastamine ehk siis, et ma proovin, vaatan, kus ma midagi teen. Mitte see, et kõik istuvad kalal ja keegi tööle ei taha teha. Ritt käes ja vaatan, mis lant toimib, et päris mitte see. Aga et seda, et ma vaatan, kui palju mul šanssi on, eks ole, et ega ma väga nagu ei tahagi, ma vaatan, et saan vestlusele, eks ole, aga uskuge mind, see tuleb vestlusel välja, kui väga sa ikka seda tahad. Ja kui palju sa ikka oled nõus ja valmis võtma uut vastutust ja seda uut kohta, et aga jah, ei seisa ukse taga reas ja head inimesed kindlasti ka kohe ju värvatakse ära. Hea inimene nüüd on suhteline mõiste, on ju, et väga palju olen mina omalt poolt kuulnud, et ka tutvusringkonnas, sõprusringkonnas, töövaldkonnas, et väga keeruline on saada tööle, kui ma olen õppinud ja ma olen kõvasti õppinud ja toimetanud ja mul ei ole töökogemust. Ma olen pühendanudki ennast ülikoolis, bakalauruses, magistris ainult õpingutele, et seda ma olen ka kuulnud, et nad ei saa, et meid ei kutsuti isegi ju vestlusele, sest kogemus on ju nii oluline, eks ole. Aga vastupidi, ma julgustan neid inimesi, sellepärast, et see, nagu ma ütlesin, me ei saa ümber sellest isiksusest. Kui inimene tuleb, tal on särad silmas, meil on Kolumbuses väga head kogemused ja ma tean, et ka väga paljudes teistes ettevõtetes Eestis, kus praktika kohast on saanud suurepärane ametikoht tulevikuks. Dream team, dream job, et ma tõesti ikkagi julgustan ja seda enam tuleks kirjutada lahti see, et jah, ma nüüd tean, ma olen nüüd õppinud, ma tean, ma olen käinud erinevates kohtades praktikal, et see on see, mida ma tahan teha. Et annan sõrme, võtke kas või terve käsi, on ju, et nüüd ma olen valmis. Aga veel tagasi pöördus selle küsimuse juurde, et üldista natukene ka või anna oma sisetunnet, et kas meie selline töömoraal ja motivatsioon panustada ennast ettevõtetes, luua uusi asju, muuta maailma, et kas on see tõusutrendis või on ikkagi selline keskmine eestlane nii ületöötanud ja väsinud, et ta mingist maailma muutmisest reede õhtuks enam kuulda ei taha? Täna on reede, on ju? No just, meil on viimane tänane seminar, töönädal on läbi.
ja jess, varsti hakkab uus et seal on see, et jess, mul on väljakutse, et kuidas me seda lahendame või et jälle see väljakutse, kuidas me seda lahendame, on ju, okei. Aga see millegi väärtuse loomine, andmine, panustamine, lähme tagasi nüüd generatsioonidesse uuesti, eks ole, et X generatsioon, meie armsad kallid vanemad ja ka kõik, kes on täna seal generatsioonis. Nemad on harjunud tegema tööd kõvasti rügama ja tänu neile on see kõik siia täna üles tegelikult ehitatud. Kui me liigume edasi Y-Z generatsioonidesse, siis tõepoolest meie Y-generatsiooni teine laine ehk siis 90–97 aastal sündinud inimesed tahavad enim muuta maailma, nad tahavad olla olulised, nad tahavad luua väärtust, nad tahavad teha asju missioonitundega, et nad näevad, et tänu mulle midagi muutub, et see on küll tõusutrendis. Ja see on väga positiivne, sest et ükskõik, mis tööd sa teed, absoluutselt ei ole vahet selle jah, et kui seda teha südamega, siis see paistab välja tegelikult. Ja kui teha asju ülejala, siis see paistab ka välja, et kui teha asju südamega, oma tööd südamega, tööd peab armastama, seda tööd ja tegelikult on väga keeruline leida endale just see asi ja lüüa endale rusikaga rinnale, et vaat täna ma tean, et mina tahan olla personali valdkonnas ja ma tahan teha seda tööd ja mulle see meeldib, et see on tegelikult, ma nimetaks seda natuke õnneks, et see ongi selline tööõnn, et sa oled leidnud endale selle valdkonna, mis sulle tõsiselt nagu meeldib, ja siis sa tahadki tõusutrendis muudkui luua ja väärtustada ja olla oluline. Me oleme siin ka ju noorte karjääriprogrammis selle nii lahti sõnastanud, et selleks, et sul oleks selline ideaalne karjäärivõimalus ja motivatsioon aastateks ja aastakümneteks, et selleks sul peavad olema kõigepealt teadmised, siis kogemused, siis veel mõned sellised olulised osad, aga lõpuks on ikkagi see õnn, kui see, et läks õnneks, et ma tõesti juhtusin olema õigel ajal õiges kohas ja õigel ajal õige valiku tegema, kui ka õnn, kui see, et liigu edasi, kui sul seda õnne ei tekkinud, et see on selline pidev protsess, et järelikult pean hankima uusi teadmisi, minema otsima uusi kogemusi ja vaatama, kas siis tekib suurem õnn. Jah, kangesti tahaks selle anekdoodi ära rääkida, mis on ju personali juhtimises on ja mis ei vasta absoluutselt tõele, aga see millegipärast kogu aeg mulle seda ikka aeg-ajalt öeldakse, et oi Kristi, et kas sa teed ka oma tööd niimoodi, et mul on 2 CV-patakate portsu, et üks läheb prügikasti, ütlen, et natuke õnne peab ka olema, on ju, et ei, see ei käi nii. Aga õnn on üks pool olla õigel ajal õiges kohas ja juhused, tahted absoluutselt. Teine pool on see, et ega seda õnne, ma julgen väita, on 10%. 90% selle taga on tegelikult töö, iseendaga. Ja tehes seda tööd ikka aeg-ajalt nõustad ja oled ka tuttavatele sõpradele olemas, et kui sa näed, et nad on väga õnnetud, nad on stressis ja siis ütled neile, et aga tee seda asja, mis mõjub sulle hästi. Ja eile ma mõtlesin selle peale ja mõtlesin selle peale selle poole pealt, et seda, et sul endal oleks väga hästi, et just teed neid asju, mis sulle endale hästi mõjuvad, on tegelikult väga raske teha. Otsuseid vastu võtta, ei öelda on väga keeruline alati kõikidele ja nendele ka ülesannetele, mida sa võib-olla ei taha väga teha, okei, neid on kindlasti, peab tegema. On asju, mida lihtsalt peab tegema, aga asjad, mida sa saad ise suunata ja osata teha enda elus tõesti valikuid, otsuseid, aga see otsuse tegemine on vastutuse võtmine ja seda peab oskama väga hästi teha, et sa seda vastutust ei saa kellelegi anda, vastutust peab ise võtma. Need otsused, et nüüd on aeg liikuda edasi, jah, ma tean, see otsus on raske, aga see mõjub mulle tulevikus hästi, et 1, 2, 3 panna prioriteedid paika ja nii see läheb, et ja kui sa selle tööõnne siis oled ka üles leidnud, et siis tunne see ära, see tunne, et ohoo, nüüd ongi päris hea
ja samas, nagu sa ütlesid, et ega see tööõnn ka ja motivatsioon sumuti ei jää sinu juurde aastateks niisama logelema. Ei, kindlasti mitte. Ja samamoodi, kuidas me motiveerime inimesi. Inimene motiveerib ennast ise, me anname need vahendid, et lõppkokkuvõttes tuleb ka inimese tegelikult iseenda seest ja on sundvalikuid tõesti. Aga siis leiab selle motivatsiooni äkki kuskilt mujalt ja mõtleb, et hästi, et ma teen seda tööd ka mingi eesmärgiga, kas või mingi eesmärgiga teenida seda raha, et ma saaksin pärast ennast motiveerida millegi muuga, on ju, et neid võimalusi, valikuid on erinevaid ja tööõnn, õnn tuleb ikka lõpuks õuele äkki. No kui sa näed, et tuleb juba 3., 4., 5. päeva järjest kolleeg tööle ja no ei ole seda sära enam silmis, siis mis on esimene samm, mida sa personalijuhina teed? Mida sa ette võtad? Mõne inimese käest ma ei julge midagi esialgu küsida. Äkki läheb üle. Ei, tegelikult ei ole nii. Kommunikatsioon, rääkimine, suhtlemine on äärmiselt oluline. Mulle tihtipeale tuleb üllatusena, kui tagasihoidlikud on inimesed mõtlevad, et mis minu nendest muredest ikka, et las nad olla, et kui nad üle lähevad. Ei ole nii. Columbus oma 70 pealise meeskonnaga on veel piisavalt väikeettevõtted tegelikult teada ja hoida silma peal kõikidel meie pereliikmetel Columbuses, et klassikaliselt ikka, kuidas sul läheb. Ja sealt edasi, see kõik nii oleneb isiksust, et inimesed on nii erinevad ja see on suur rõõm saada nagu tunda seda, et sa isegi oskad talle nagu läheneda ja sa said teda aidata, et on väga vahvaid jutuajamisi kindlasti on olnud aastate jooksul kolleegidega, kus sa näed, et lähebki nagu paremaks. Et seal ei ole sellist retsepti. Rääkimine on kindlasti oluline ja see vahemehe mängimine nii-öelda, et olla vahelüli nii juhatusele, juhtkonnale kui ka oma töötajatele, et neid pingeid nagu ära neutraliseerida. Et mõnikord on niimoodi, et inimesed tormavad läbi ja tekitavad segaduse ja siis Kristi käib ja kühvliga tasandab ära, on ju, et see on selline, ma arvan, et kõige ägedam osa selle töö juures. Kui juba südamega tööd teed, siis eks neid olukordi loomulikult tekib ja mul on hea meel, et Columbuses on selline inimene nagu sina, kes siis käib kühvliga õigel ajal. Mul on ka hea meel Columbuses olla. Väga hea, ja vaat see ongi õige attitude, et jah, tahangi seda tööd teha, on ju? Jah, ja suur õnn, et ma olen selle leidnud. Nii et otsige, ma kindlasti innustan inimesi otsima, leidma, kunagi pole hilja teha kannapööret, et kui sa tunned, et nüüd sa oled valmis, siis kindlasti. Kui me nüüd lähme selle pealkirja juurde tagasi, et kuidas motivatsioonikirja koostada, siis kõigepealt tuleb see motivatsioon endas üles leida, siis püüda õigekeelselt ja iseendaks jäädes lahti sõnastada. Jah, mitte rohkem kui 1 A4, see kindlasti. Kui CV võiks olla 2-3, siis motivatsioonikiri 1 A4. Lühike ja lööv ja sealt edasi hakkavad klišeed ka väga ei tööta. Klišeed ei tööta. Öelge asju nii, nagu nad päriselt on ja ärge guugeldage, copy-paste'ige. Tähendab, guugeldada võib, aga copy-paste'ida ei või. Ja pange need mõtted iseenda viisil sinna kirja ja siis hakkavad asjad arenema ja siis on lootust ka saada jalg ukse vahele. Ma lõpetuseks küsin, Rain, sinu käest, et kumb küsimus enne, kas miks või kuidas? No ma ütleksin, et miks. Õige, väga hea, nii et kirjutage motivatsioonikirjagi sisse see miks ja vestlusel vaatame siis kuidas. Väga hea. Vaadake meie inspiratsioonivestlusi edasi. Tänase töönädala, kelle jaoks lõpeb töönädal, kelle jaoks mitte, lõpetame me inspiratsioonivestlusega. Töönädal on läbi, aga kuidas see töörõõm uuel töönädalal taas meie juurde tuleks. Seniks aga kasutage virtuaalmess.ee ja onlineexpo.ee keskkondi, et tööandjatega virtuaalselt suhelda ja tööle kandideerida, ehk saate juba uue väljakutse endale uueks töönädalaks, miks mitte.
kohtumiseni!